Teacher School. Today we will learn about how much. The Thai word for how much we say เท่าไหร่เท่าไหร่ It always occurs at the end of the sentence. Normally when we answer, we will answer by the number. For example, อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่50 บาทคุณซื้อรถเท่าไหร่คุณซื้อรถเท่าไหร่ 430,000 บาทคุณสูงเท่าไหร่คุณสูงเท่าไหร่155 เซนติเมตร Thank you for watching my video. See you next time. Bye.